Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. E Allahesoro rahatluko, e Allahesoro bereket te ovel upro tumende, em inšallah te ovel upro amende. Hamdi Allahese subhanehu ve teala bašo svako lesoro šukaripa. Salavat em selam amare mangle pejgamberese Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem. Dovaja ko Allahi te kabulini inšallah avdisutno oruči amaro, em dovaja ko Allahi subhanehu ve teala te kosel amare gjunaja. Allahumme amin. Mangle phralalen em phenjalen, avdive ka družina amen jekhe pejgamberea, nekase tano poznato, nekase tano nepoznato. Ama kava pejgamberi ine le nešto so na ine le nijekh pejgamberi dži akana. Setinena tumen taro Junuzi keda kergjam lafi. Ov ine edino pejgamberi kova ko vogi e mačhesiro kergja šezda e Allahese subhanehu ve teala. Kova blagodati. Ama isto, akava da pejgamberi, kerindoj lafi lesoro anav tano Jošua alejhi selam, kergja nešto so nijekh pejgamberi na kergja. Ili te vakera, o Allah ispuningja lesiri dova so nijekhe pejgamberesiri esavki dova na ispuningja. Ama pre te kera olestar lafi, hajde zapoznajna amen te dikha koj ine akava Jošua alejhi selam. Pakjava deka neko džanela, neko šungja olese, međutim, pakjava da deka nekoj na šungja. Sose but hari o Kur'ani olestar kerela lafi. Isi amen jekh duj dži ko trin štar ajete kote spomninela pe, ama direktno ko anav na spomninela pe sar Jošua. Spomninena le poviše o Israelijetija taro ehlil kitabija, spomninena le. Sar soj tane o jahudije, sar soj tane o hrišćanja, ama delo taro ulema vakerena deka isi amen trin dži ko štar ajetija, kote asocirinena deka ov i tano adava Jošua alejhi selam. Hajde dikha koj tano adava. O Ibrahimi alejhi selam ine le duj čhave, o Ismaili taj o Isako. Taro Isako avela o Jakupi, em taro Jakupi avela i loza, delo taro ulema vakerena eftato, oftoto dži ko enjato koleno, avela em o Jošua alejhi selam. Potačno ov i tano čhavo taro Nuna. Sar so vakergjam, but hari o Kur'ani kerela olestar lafi. Adalese isi amen jekh duj verzije. Duj verzije. Jekh verzija, o Allahi spomninela le adava ki suretu Kehf keda vakerela, em keda o Musa alejhi selam obratingja pe, em vakergja e dale manušese. Adava manuš kova so phirgja e Musa alejhi selam, keda gelo te rodel e Hidre alejhi selam, neli, jekh mladić, jekh terno so dingja le te zadužini le te phiravi o mačho, delo taro ulema vakerena deka adava i tano Jošua. Delo taro ulema vakerena deka pre te preselinel o Musa alejhi selam, deka kompletno Tevrati so ine olese objavime deka dingja le e Jošuase em ov produžingja. Kobor i tačno adava, sepak o Allah najšukar džanela. Isi amen jekh aver verzija, setinena tumen keda kera ine taro Musa alejhi selam lafi em keda vakergjam deka ale dži keda o bekjano phuv, adava tano o Jerusalim. Em keda o Musa alejhi selam vakergja pire narodose, khiden tumen em džan maren tumen. Pošto ko Jerusalim ine nesavo nasilničko pleme ine. Ama kava o Izraelcija darandile te khuven ko Jerusalim, em keda odbingje i naredba taro Allah em taro Musa alejhi selam, keda vakergja e Musase: Musa, le tu em tiro Devel, džan maren tumen, amen ka džara tumen akari. E posle, neli, o Allahi subhanehu ve teala kazninela len sebepi adava 40 berš te lutonen ki phuv, te lutonen. To jest, ko krugo vrtingje pe. E akana delo taro ulema vakerena deka palo neso izvesno vreme deka kava pleme podelime ine ko 12 pleminja. Kerela pe lafi taro Izraelce, taro Jakupesiro pleme, znači taro čhave, znači svako jekh čhavo ine le po jekh pleme. Em ola navodno kao dogovoringje pe, em te khuven ko Jerusalim, te osvojinen akija dis. Međutim, prvo so pojavingja pe te khuvel ko Jerusalim ko adava redo hem te marel pe asavke nasilničko narodoja, phenena delo taro ulema deka adava ine o Jošua alejhi selam. O Allah te ovel oleja zadovolno. Adalese da nesave ulema vakerena deka ov i tano pejgamberi so se lelja, vakeri, o Tevrati taro Musa alejhi selam, em ov adale produžingja te živinel, a dodeka o Musa alejhi selam, sar so vakerena nesave istoričarja, nesave komentatorja, nesave muhadiserija, nesave mufeserija, deka o Musa alejhi selam ni na khuvgja da keda obećano phuv. Neli, si amen ako dikhaja ko ehli kitabe, ki Biblija, tergjola deka ov alo paše dži ki adaja phuv, ama na hulingja andre. Em akava da kažuvajne, te vakera, vakeriba taro Jošua, nesar avela dži ko adava paše deka ov lelja o Tevrati taro Musa, em ov khuvgja ki adaja phuv. Em avela dži ko mariba. Avela dži ki raspravija, to jest vojna vodinela pe protiv o vernikja em o nevernikja. E akana desinela pe jekh interesno buti. So vakergjum deka sar o Junuzi so klaningja ko vogi em ačhestro kergja šeza, e akana desinela pe isto jekh slučka e Jošuaja alejhi selam. Adava ine, vakeri, petak. Astargje baro mariba, astargje. Već khuvgje o manuša ko Jerusalim, ko porte taro milost, agjaar tano narečime ko Kurani. Khuvena andre te maren pe, o Jošua tano ko prvo than, em počminela i borba. Znači, ogromno mariba počminela bašo osvojuvanje na Jerusalim. Međutim, keda počmingja o mariba, veke ine dives te pladne, ama keda astargja veke o kham te zajdinel taro akšami, a lengoro zakoni vakerela deka sabota tano nerabotno dive, to jest na sminela te kerel pe buti, palo lengoro nesavo šerijati, sar so ine objavime, za da te na odložinel pe em te na našalel pe i borba. O Jošua obratinela pe ko Allahe dovaja, kote zamolinela e Allahe te ačhavel o kham sar soj tano. Allahu ekber. Sar soj tano. Za da te na zajdinel. Šaj te zamislina akana so desinela pe? Hajde te povtorinav palem, pošto nekako nelogično tano akava. O Jošua tano ko prvo redo, marena pe, već počmingja o mariba taro plane, počmingja. E akana već avela o akšami kote o kham veke zajdinela. Ama palo lengoro zakoni, znači taro zakoni, taro Tevrati, taro Musa alejhi selam, sabota tano neraboten den, znači na sminela ništo te kerel pe sabota. E akana za da ma te odložinel pe adava za nedela, a veke tane ki pobeda, uštela o Jošua alejhi selam, em zamolinela e Allahe, adale so vakerela, te ačhavel o kham kaj tano, to jest ko vreme tari ikindija. Te na mukel le te zajdinel. Em vakerena o mufeserija deka o Allahi subhanehu ve teala zadržingja o kham. Allahu ekber. Zadržingja o kham ko vreme tari ikindija, na mukhlja le te zajdinel, sa dok o Jošua taj lesere narodo, te vakera len, na osvojinge o Jerusalim em na pobedinge e kale neverničko narodo. Dali isi amen nesavo argumenti bašo sa akava? Za nesar te phandel pe amaro kalbi, te phandel pe. Oja, isi amen. Prenesinela o imam Ahmed, ko lesero Musned, prenesinela, a o hadisi avela taro Ebu Hurejra. Ko akava hadisi, taro imam Ahmed dži ko Ebu Hurejra, isi amen negde okolo pandž dži ko šov prenesuvačija. Znači, pandž šov manuša tane ko lanco, em avela, znači, taro Ahmed ibn Hanbel, džala napala dži ko pandž šov manuša, avela dži ko Ebu Hurejra, o Ebu Hurejra prenesinela taro Resuli alejhi selam, deka vakergja: O kham nikase na ačhilo. Pazinen akana. o kham nikase na ačhilo, osven ki dova taro Jošua alejhi selam. Allahu ekber. Em o hadisi tano ispravno, to je sahih. Šaj te zamislen koja mudžiza kava, tire dovaja. Te ovel sebepi o Allahi te zaustavinel o kham em te na mukel le te zajdinel. Džanena, o islamska ulema vakerena bašo akava deka akija tani jedino dova kote o Allahi subhanehu ve teala zaustavingja o kham. Isi jekh predaja, mora te vakerav la. Isi jekh predaja kaj so vakerela deka ki jekh prilika o Alija ibn Ebu Talib, prenesinela pe interesno slučka deka o pejgamberi alejhi selam jekh dive zasukja upri koč e pejgamberesiri alejhi selam. Em o Alija radijallahu anhu na mangla te vazdel e Muhammede alejhi selam, em zamolingja Allahe te ačhavel o kham sar soj tano, te na našel lestar ikindija. Akava hadisi tano daif. Znači, akava hadisi tano slabo, em što više preperela ki grupa taro hovavni ili slaba hadisija. Pojako hadisi tano adava kada vakeri o Resuli alejhi selam: nikase, nikase o Allahi na zaustavingja o kham, osven ki dova taro Jošua alejhi selam. Em akava tano sahih, dodeka akava so prenesinela pe deka o Ali radijallahu anhu sebepi lesoro o Allah zaustavingja za te na našel les ikindija, akava tano daif, ili te vakerav ikaldo taro Jošua, pa te spomninela pe o Alija, međutim, akava hadisi tano daif em na važinela. Khuvena, o Jošua pobedinela, em akana lesiro narodo so tano, khuvena ki obećano zemja, khuvena ki obećime phuv. E akana kada khuvena te o Allahi subhanehu ve teala naredinela lenge, znači kerela pe lafi tari suretul Araf, i vakerela kada ka khuven, vakeri, ki akija phuv, ka teljaren tumaro šero, ka oven ponižna, em ka anen, vakeri, hamdi Allahese, em ka vakeren o lafi hitatun. Ka vakeren o lafi hitatun. Znači, o Allahi naredinela lenge. Pobeda dobingen, akana khuvena tari porta taro rahme taro Jerusalim. Te khuven andre ki dis. Ka khuven, vakeri, teljarde šere, akava tano zapovedno, znači, o Allahi nešto naredinela lenge. Ka khuven, vakeri, teljarde šere, vakeri, ponižna, em ka roden, vakeri, taro Allahi oprost e lafencar, e lafencar hitatun. Ili so značinela: Allah, oprostin amare gjunaja so kergjam len, em so ka kera len. Ko bukvalno prevod agjaar ka ovel. Oprostin amenge, Allah, oprostin amenge, Allah, o gjunaja so kergjam len, em oprostin amenge so na mangam te mara amen. Da, agjaar te ka ovel nesaro prevod. Baš agjaar te tano. Oprostin amare gjunaja, em roden akana oprost taro Allahi sose na mangle te maren pe. Neli vakergje Musase: Musa, le tu em tire Devle em džan maren tumen, amen ka adžara tumen. Međutim, ola dikhle deka kergje greška. Em adalese o Allah uslovingja len kada ka khuven ki akija dis te vakeren o lafi hitatun. Dali hulingja agjaar te? Na. Em i pobeda ine ko lengere vasta. I pobeda ine ko lengere vasta. Osvojingje o Jerusalim. Em i posledno naredba, subhanallah, dikhena, dikhena kobor o manuš slabo. Sa čuda dikhena, pejgamberi avena, Tevrati dobinena, o kham zaustavinela pe lenge, problemija e faraonencar ine len. Razna čuda desingje pe, razna mudžize desingje pe, sar taro sihr, sar taro pani, sar skakavcija. Na džanava so mukhlja lenge o Allahi subhanehu ve teala, sve i svašta. Em o zadnjo tano nešto, kaj so naredinela ka khuvena akana teljarde šerea. Em ka vakeren o lafi hitatun, em oprostime i tumenge, khuven andre. So kerena ola? Ola, vakeri, Keda ale dži ko udara e kapijake le taro Jerusalim, vakeri, mesto te vakeren hitatun, ola vakergje habbetun fi šeriatin. So značinela o zrno amenge ki dlanka ili pčenica amenge ki dlanka. Te vakera i pobeda amenge ki dlanka. Em sebepi akava, o Allahi subhanehu ve teala povtorno kazninela len. Allahu ekber. E čačune se tane neposlušno narodi. Isi len pejgamberi kova kerela direktno Allahe lafi. I ola alvan dikhena le. Em povtorno da ko posledno čekori dži ki pobeda, te khuven ki phuv taro rahatluko, ola mesto te vakeren hitatun, ola vakergje habbetun fi ša'retin. O zrno amenge ki dlanka, ili pčenica, ili te vakera demek, o maro amenge ki dlanka, i pobeda amenge ki dlanka, ko vasta amenge, demek pobedingjam. Em sebepi akava, o Allahi subhanehu ve teala povtorno kazninela len ki phuv koja lenge obekime 40 berš. Soja kazninela len? Ka vakeren o muhadiserija, o komentatorija, deka o Allahi čhivgja lenge povtorno jekh nasvalipa, palo anav rič, ili pendžardo sar kuga, te vakera sar šuga. Istovremeno, em o Resuli da alejhi selam ko jekh interesno hadisi, keda vakerela, prenesinela pe taro Zuhri, pa avela o lanco dži kola Malik, deka o Resuli alejhi selam vakergja: Akava ine dukh, akava ine, vakeri, nasvalipa, adija ine i kazna. Znači, rič mislinela pe. Kolaj tane kaznime o narodo, vakeri, taro Izraelca, taro Musa alejhi selam. Pa desinela pe ko životo taro Resuli alejhi selam, keda nesavo gaf ili nesavi dis ine pogodime čumaja, nasvalipaja, šugaja, ov ka vakerel ine: Akava i tano rič. So značinela ko bukvalno prevod, o Allah esavke nasvalipaja kazningja e Izraelcon da. Em povtorno o Allahi kazninela e kale. E akana delo taro ulema vakerena deka tano šuga, nekoj vakerela deka tano nesavo nasvalipa, međutim, isi amen komentatori deka mislinela pe ko jekh nasvalipa kova tano sar šudro. Međutim, poverodostojno tano deka tano čuma. Deka tano čuma, kote zafatinela pe celo dis, znači zarazno bolestvo, em vakerela deka delo taro akala Izraelcija povtorno mule. Znači, Allahi subhanehu ve teala uništingja len em palo kobor prastajba. Pa agjaar te zabeležinela pe deka o Jošua alejhi selam živingja negde 120 berš, ili sar so vakerena delo taro ulema deka otkako preselinela o Musa alejhi selam, panda 20 berš živinela, em sa dok na osvojinela pe o Jerusalim. Sepak o Allahi subhanehu ve teala najšukar džanela, međutim, so tano interesno taro Jošua, sar informacija, pošto nane amen but ajetja, isi amen duj trin ajetja lestar, isi amen nekobor hadisija, ali poveke to tano Israilijetja so phenena o Jahudije. Okej, šaj te la amenge nešto taro Jahudije, te ačhovel amenge sar pouka, sar informacija, ama te la le sar delil, te la le sar argumenti, apsolutno, znači, na sminaja. Edino so šaj te vakera deka adava ine pejgamberi pendžardo, kote lesiri dova tani prifatime karšo Allahi subhanehu ve teala, kote zaustavingja o kham, sebepi samo ma te khuven ki sabota, pošto ine nerabotno dive. Znači, palo Tevrati, palo zakoni taro Musa alejhi selam. Molinava Allahe subhanehu ve teala lesere najšuže anavencar. O Allah te arakhel amen taro esavko bilačhipa, kote čačutnese na džanava pejgamberija, Tevratija, dikhea pejgamberija, sar kerena Allahe lafi, i povtorno, povtorno, povtorno na pakjandire upro Allahi subhanehu ve teala. Molinava Allahe subhanehu ve teala te del amen svako šukaripa sar ki dunja em ko ahiret. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu.